Londres no olía a ciudad. Olía a carne rendida. Olía a sudor sin redención, a entrañas podridas bajo vestidos de terciopelo, a la humedad del alma atrapada entre corsés y herrumbre. No había guerra, pero se moría cada día. No por espadas ni flechas, sino por lo invisible, por el agua que cargaba muerte, por el jabón que quemaba como castigo divino, por la mugre adherida al cuerpo como una penitencia que no se lava, solo se arrastra. En el siglo XIX, el Imperio Británico dominaba medio mundo, pero sus propios ciudadanos eran devorados por su inmundicia. La revolución industrial había traído fábricas, humo, y masas de cuerpos hacinados. Pero no trajo compasión. Ni agua limpia. Ni respiro. Imagina una ciudad donde el acto de lavarse no es alivio, sino humillación. Una ciudad donde la higiene no redime, sino que desangra. Bienvenido a Londres, año 1852. Aquí no hay monstruos, porque el hedor ha devorado incluso a los mitos. Las calles supuran, los hogares se empapan de hollín, y cada intento de aseo es un pequeño ritual de desesperación. Este no es un paseo por la historia. Es una inmersión en el fracaso de la civilización. Y antes de que avances, respira hondo. No porque vaya a oler mejor, sino porque aquí, incluso el aire se pudre en los pulmones. Si aún estás escuchando, es porque algo en ti busca respuestas donde otros solo buscan morbo. Suscríbete. Y quédate hasta el final. No será cómodo, pero será necesario. El cuerpo como terreno maldito. No hay silencio en Londres. Solo una respiración constante de humo, hollín y orina fermentada. Basta un paso para comprender que el suelo no pertenece a los hombres, sino al vómito de siglos acumulados. Bajo tus pies, la ciudad es blanda, sucia, húmeda. La tierra ya no existe, fue reemplazada por una mezcla de ceniza, estiércol y sangre seca. Cada zancada es un pacto con la podredumbre. Y sin embargo, caminan. Todos. Caminan con resignación. Cuerpos amontonados, pálidos, con ojos sin párpados, como si la mugre les hubiera limado hasta la capacidad de parpadear. Londres no es una ciudad. Es una jaula sin limpieza. Y el cuerpo humano, su barroco cadáver andante. La higiene aquí no es un hábito. Es un castigo que se ejecuta cuando ya no hay escapatoria. El agua es un riesgo. El jabón, un lujo tóxico. Y el baño, una ceremonia pública donde uno se arrastra en agua ajena, sucia, tibia, compartida por 5 más antes de ti. La piel no se limpia, se pule con desesperación hasta sangrar. Respiras, y el aire te recuerda a monedas oxidadas, vinagre agrio y dientes podridos. Nada es puro. Ni siquiera la piel que habitas. El sudor no es síntoma de calor. Es evidencia de supervivencia. Se suda como se suplica. El olor de un hombre no es suyo, es del carbón que se le metió en los poros, de la cerveza agria que usa como perfume, del barro que lo cubre cada noche. Las mujeres caminan erguidas, pero no por elegancia. Sus corsés no las visten, las asfixian. Y tras cada encaje, cada faldón, cada capa de tela rígida, hay una selva de bacterias, hongos y secreciones envueltas en talco y silencio. Y nadie, absolutamente nadie, está limpio. Ni la reina, que apenas se lava con esponjas y esencia de rosas rancias. Ni los niños que rascan sus cabezas cubiertas de liendres mientras mastican pan duro con dedos ennegrecidos. Ni tú, que llegas del siglo XXI y ya llevas la ciudad pegada a las costillas. En Londres, lo invisible mata. No por oculto, sino por demasiado evidente. Y es aquí donde el cuerpo deja de ser refugio. Se convierte en una trampa de carne. Un sitio al que no puedes escapar. Solo sobrevivir en él, hasta que ceda. La ciudad como úlcera abierta. La ciudad no duerme. Solo supura. Amanecer en Londres es abrir los ojos dentro de una fosa común todavía caliente. Las calles no están pavimentadas, están vendadas. Cubiertas de capas sucesivas de estiércol, carbón, vómito de caballo, frutas podridas, y restos humanos. La ciudad respira por heridas. El agua que corre por los canales no es río, es sangre diluida, excremento líquido, orina compartida. Y todo ello fluye bajo un solo nombre, el Támesis. Ese río fue un dios, pero en el siglo XIX se volvió tumba. Allí se bebía y se cagaba. La misma corriente que entraba en la boca de un niño por la mañana salía por la letrina del burdel por la noche. Y lo sabían. Pero no importaba. Porque el pecado, decían, olía. No mataba. La ciencia, aún balbuceante, no hablaba de bacterias, sino de miasmas. El hedor era el demonio. Y su exorcismo, el vinagre, la lavanda o el silencio. Había mujeres que esparcían pétalos secos frente a sus casas.
No por belleza, sino por miedo. Hombres que colgaban saquitos de hierbas bajo la ropa interior. No por superstición, sino por desesperación. Niños que huían del olor a pan quemado, creyendo que era el olor de la peste. Y no se equivocaban. Los excrementos no se escondían, volaban. Cada noche, miles de cubos repletos eran arrojados por las ventanas con un grito vago, Gardez Leo. Una advertencia sin fuerza, un susurro al abismo. Y abajo, la acera tragaba. Con resignación. Con asco. Con hambre. Hubo quienes se arrodillaron ante esta mugre. Los toser, hombres que se metían desnudos en los canales de alcantarilla para buscar monedas, botones o huesos humanos aún tibios. Los Night Soil Men, enterradores de heces, pagados para recoger lo que nadie quería ver. Y los niños desollinadores, enviados a los conductos negros de las chimeneas para morir por dentro sin siquiera gritar. ¿Y el baño? Una ruleta de infecciones. Si eras pobre, compartías una tina de zinc con agua turbia. Primero el padre. Luego la madre. Después los hijos. Al final, el bebé. Un caldo espeso de llagas, piojos y jabón de sebo rancio que apenas raspaba la piel. Si eras rico, bañarte era una perversión decorada con óleos y música de cámara, pero la mugre persistía igual, embalsamada bajo perfume. La limpieza no se lograba. Se actuaba. Se fingía. Se recitaba como un rezo. Todo era fachada. Todo era pecado maquillado. Y sin embargo, Londres seguía en pie. Porque el hedor era el precio del progreso. Porque las vísceras de la ciudad alimentaban fábricas, llenaban barcos, engranaban imperios. Porque mientras los niños morían de disentería, los diputados discutían si el problema era moral o solo estético. Aquí es donde deberías pensar en irte. Pero si has llegado hasta este punto, quédate. Porque lo peor no es la peste ni el estiércol. Lo peor es lo que nadie vio venir. Te enseñaron que el caos era consecuencia. Pero aquí, en Londres, descubres la herejía, el caos era orden. El hedor, una política. Y la suciedad, una herramienta de poder. No fue ignorancia lo que mantuvo las calles empapadas en orina. No fue pobreza lo que impidió los baños. No fue atraso lo que postergó el alcantarillado. Fue voluntad. Fría. Calculada. Inmisericorde. Durante décadas, las élites sabían que el agua contaminada mataba. Que el hacinamiento en los barrios bajos no solo era insalubre, sino letal. Que el excremento bajo las ventanas no evaporaba la miseria, la multiplicaba. Y no hicieron nada. O peor, hicieron justo lo necesario para que todo siguiera igual. El hedor no era una plaga. Era una frontera. Separaba a los que podían pagar por el silencio, de aquellos que vivían tragando vómito ajeno. Separaba a las casas de mármol con retretes privados, de los conventillos donde 6 familias compartían un solo balde para defecar. Y cuando llegó el verano de 1858, y el calor hizo fermentar el Támesis hasta convertirlo en una sopa infernal, la llamada Gran Pestilencia, no fueron las muertes las que movilizaron a los políticos. Fue el olor. El hedor les llegó hasta sus oficinas. Hasta sus cortinas de terciopelo. Entonces, y solo entonces, comenzaron las reformas sanitarias. No por compasión. No por justicia. Sino por repulsión. La mugre era tolerable mientras no oliera desde el Parlamento. Ese fue el pecado original del Londres moderno. Convertir el sufrimiento ajeno en paisaje. Hacer del hedor ajeno un problema lejano. Y cuando ya no pudo ignorarse, actuar, no por ética, sino por incomodidad. Y ahora dime, ¿realmente fue una ciudad sucia? ¿O fue una ciudad estructurada para que algunos nunca pudieran limpiarse? Dicen que la historia avanza. Que hemos dejado atrás la suciedad. Que hoy, al menos, olemos mejor. Pero hay hedores que no se quitan con jabón. Porque cuando un imperio tolera que sus propios hijos vivan entre gusanos. Cuando las madres paren en habitaciones llenas de moho y rezan para que su hijo no beba agua. Cuando las ciudades esperan a que el hedor llegue al palacio para actuar. No estamos hablando de higiene. Estamos hablando de desprecio. Y eso no se evapora. Permanece. En los sistemas de salud que aún discriminan. En los barrios sin drenaje. En las cárceles sin agua corriente. En los niños que, hoy mismo, nacen en calles donde el Estado nunca ha limpiado. Porque el hedor moderno ya no sube por las ventanas, pero sigue habitando debajo. Y no se llama peste. Se llama indiferencia. Así que la próxima vez que entres a una ducha caliente. La próxima vez que tires de una cadena y veas desaparecer tus desechos. La próxima vez que huelas a lavanda. Pregúntate cuánta mugre invisible te permites ignorar.
Porque el pecado no sangra. Se arrastra. ¿Y tú, que llegaste hasta el final de esta crónica? ¿Realmente crees que estamos limpios, o solo bien perfumados? Si este viaje te dejó una marca, comparte este vídeo. No para entretener, sino para recordar lo que se oculta cuando las ciudades huelen demasiado bien. Suscríbete a Sombras del Medievo, si deseas seguir explorando las ruinas donde la historia aún supura.